man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas paksa enda tetap kita ngataken bujur man Tuhan, sebab i bas lias ras perkuah ateNa banci denga kita iatankenNa ikut merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Jadi man bandu kam kerina kekelengen kami si tetap setia ras kami bergabung i bas channel YouTube kami enda, ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina. Terlebih-lebih i bas paksa enda, man bandu kam kekelengen kami si ndauh ras kami i jenda, emkap man kerina perpulungen si lit i bas calon runggun Bekukul Namo Pakam Klasis Medan Namo Rambe. Semangat kam kerina, ula si tading-tading i bas perpulungen, gelah seh pagi paksana kam jadi runggun si definitif i bas Klasis Medan Namo Rambe. Semangat kerina, salam sehat man bandu kam kekelengen kami. I bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, si pindo lebe gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur i bas lias ras perkuah ateNdu, Tuhan. Sampati kal kami nuriken ras ngertiken KataNdu. Babai kami, Tuhan, arah kuasa Kesah Si Badia, si mpengasup kami nuriken Kata Dibata, si jadi bahan perpulungen jabu-jabu minggu enda. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken Kitap Roma pasal 12, ibenaken kami ngogesa ayat 14 seh ku bas ayat 21, bagenda katana. Pasu-pasulah kalak si mpesega-sega kam, pasu-pasulah, ola sumpahi. Meriahlah ukurndu ras kalak si ermeriah ukur, tangislah kam ras kalak si tangis. Sekalak-sekalak kam harus mperdiateken keperlun kalak si deban. Ola meganjang ukurndu, tapi pertemanilah kalak si meteruk pe, ola beluh iakapndu bandu. Adi lit kalak erbahan jahat man bandu, ola balas alu kejahatan. Bahanlah si mehuli rikutken pengakap jelma si nterem. Asa ngasupndu usahakenndulah gelah meriah kam ras kerina kalak. O teman, ola kal kam erbalas, tapi berelah dalan man Dibata guna nehken rawaNa. Sebab nina Tuhan i bas Pustaka Si Badia, "Kuukum me pagi, Kubalas me pagi." Tapi lit ka pe tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Adi melihe imbangndu, bere manlah ia. Adi muas ia, bere minemlah. Sebab adi bage perbahanenndu, mela dingen melas me iakapna." Ola pelepas kam talu ibahan si jahat, tapi talukenlah si jahat e alu perbahanen si mehuli. Cibarendam pengogenta. Janah sebagai tema i bas perpulungen jabu-jabuta emkapen meriah ras kerina kalak. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Tentuna adi sirenungken tema enda, mesera nge tempa. Labo mungkin ninta. Sebab guna banci meriah ras kerina jelma, ini bukan pekerjaan yang gampang. Tapi inget, bukan berarti la banci silakoken. Pasti banci silakoken. Kerina enda ipersingeti Paulus, kerina enda memiliki dasar. Janah Dibata pe la pernah ituntutna man banta, adi kin akapna kita la ngasup ngelakokenca. Jadi enda biak-biak kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan, ras pe kalak si erkiniteken man Dibata e enggo lit bekalta. Ibereken Dibata man banta gegeh, guna banci kita ngelakoken kai si isura-surakenNa man banta. Jadi la lit istilah la banci. Tapi di dalam Tuhan segala sesuatu bisa kita lakukan. Jadi i jenda tentuna piga-piga poin si ituriken Paulus erpalasken Kata Dibata enda, emkapen uga kin biak kalak si erkiniteken man Dibata. Jadi, i jenda tentuna biak e harus enda teridah, bertumbuh dan berkembang i bas kegeluhenta sebagai kalak si enggo ngaloken anugerah Dibata i bas kegeluhenta. Kai kin anugerah Dibata i bas kegeluhenta e? Salah sadana emkapen I bas kegeluhenta enda kita enggo ngaloken anugerah Tuhan dari kasih yang Dia berikan kepada kita. Kekelengen Dibata, maka kita ndatken kelayakan hidup di dunia ini. Jadi i bas perikopta enda lit waluh biak si imunculken Paulus arah bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Banci tole iogeken kami mulihi si pemena emkapen, masu-masu kalak si mpesega-sega kam, ula sumpahi. Si peduaken, meriah ukur ras kalak si ermeriah ukur, tangis ras kalak si tangis. Si peteluken, perdiateken keperlun kalak si deban, ula meganjang rukur, ula beluh akapndu bandu. Si peempatken, adi lit kalak erbahan jahat, ula balas alu kejahaten. Si pelimaken, erbahan si mehuli man jelma si nterem, usahaken segelah meriah ras kerina kalak. Si peenemken, mereken dalan man Dibata guna nehken rawana. Si pepituken, adi melihe imbangndu, bere man, adi muas, bere minem. Si pewaluhken, ula pelepas kam talu ibahan si jahat, tapi taluken si jahat alu si mehuli. Enda inti pengajaren Paulus si harus icidahken kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi adi sipergermetken ras sirenungken si waluh enda ndai, biak enda la banci hanya sada ngenca si gelem. Tapi biak enda kerina harus jelas i bas kerina kegeluhen kalak si erkiniteken man Dibata. La banci samar-samar tapi jelas, sebab arah perbahanenta si bage nurikensa bahwa kita berbeda dengan orang yang tidak mengenal Tuhan. Kegeluhenta si erkiniteken man Dibata harus ipalasi alu biak-biak si ituriken Paulus enda. Jadi enda ituriken Paulus man kalak Roma sebagai bentuk pengajaren si mendasar si banci membangun sebuah kiniersadan i bas perpulungen e. Enda si pemena. Bagin si peduaken si idah i jenda, engkai maka perlu enda ilakoken? Tentu jawabannya adalah erkiteken melala perbedaan si lit i bas perpulungen e. Perbedaan e banci siidah caranta rukur, caranta ngerana, lit deba cakapna ngenca atena begiken, la pernah ia nggit megiken cakap kalak si deban. Cakapna e ngenca akapna si pas, ras lit ka deba i tengah-tengah perpulungen e milih-milihi teman. Pilihina temanna si sada sinyal ras ia, si sada profesi, si sada perukuren. Di luar dari itu, la akapna e teman. E makana lit kelompok-kelompok ras si debanna. Tingkat pendidiken, tingkat ekonomi si berbeda, enda salah sada sikin enda perbedaan si muncul rusur i tengah-tengah perpulungen. Tapi kai pe penyebabna, kerina perbedaan-perbedaan si lit i tengah-tengah perpulungen e, enda iidah Paulus enda sada potensi konflik si banci jadi i bas perpulungen. Jadi uga maka banci konflik e paling tidak diminimalisir kehadirenna i bas perpulungen, harus peturah biak-biak si enggo ndai iogeken kami. E maka si peteluken si man renungenta arah Kata Dibata enda, emkapen, adi bage uga carana maka meriah ras kerina kalak. Me enda kita si pentingna me bage. Sebab kai pe ningen e adi labo sieteh carana, e mungkin berlalu saja kari kata enda. Jadi tentuna i bas kinata kegeluhenta i bas doni enda, perbedaan itu di mana pun ada. I ja pe kita tading lit nge lalap perbedaan. Tapi bukan berarti perbedaan e erbahanca kita la meriah ras kerina jelma. Tapi arah bahanta enda ibabai kita. Uga maka banci cara apa yang kita harus lakukan gelah kerina kita enda ermeriah ras kerina jelma. Bagi kata temata, si pertama lebe adi sioge i bas ayat 18 si menjadi renungenta enda. Asa ngasupndu, lakokenlah si mehuli. Ula kal kam biar-biaren nehken si mehuli. Ula erperkiraan ataupun erperhitungen. Janah ula pernah dalam benak kita, "Kalau kulakukan ini kepada dia, dia juga akan melakukan ini kepadaku." Sebab kita iajari, kita harus menunjukkan sikap hidup ras identitasta sebagai kalak si mehuli i bas kegeluhenta, bagi Dibata enggo mehuli man banta. E maka si peduaken, adi sipepayo ayat 19, "Berekenlah dalan man Dibata guna ngerunggui kerina perbahanen kalak si la payo i bas kegeluhenta." Ula sibuat bagin Dibata. Adi lit perbahanen kalak si la mehuli si erbanca mesui ateta nggeluh, ula pernah menghakimi ataupun berbalas kepada dia, sebab itu bukan hak kita. Bereken kesempaten man Dibata guna nehken rawana man kalak si la payo, sebab e bagin Dibata. E maka si peteluken, rusur totoken kalak si menyakiti kita, ntah pe rusur ikataken e imbang-imbangta. Totoken ia, ula kataken man Dibata, "Tekir ia Tuhan, bahan maka bage." La bage, tapi totoken, "Berkati pekerjaannya Tuhan, berkati hidupna, bahan maka kerina si ilakokenna e, tentuna ipersingeti arah kuasa Dibata si mpersingeti ia." Jadi ula pertotonta enda pe pertoton si memerintah Tuhan, tapi berilah jalan kepada Tuhan. E maka bina hubungan ataupun bangun kembali komunikasi si mehuli ras kerina jelma menyangkut ku bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda mengenai komunikasi. Komunikasi yang jelas akan memperjelas maksud dan tujuan kita, dan orang yang mendengar tujuan dan apa yang kita sampaikan jelas ka man bana. Jadi, pengertian komunikasi adalah penyampaian informasi dari satu pihak kepada pihak yang lain. Baik informasi e pesan, ide, gagasan, harus enda jelas man si mpeseh ras pe man si ngaloken pesan e. Jadi adi komunikasita jelas, tentu enda pe erbahanca sada ras si debanna kita si angkan. Jadi arah komunikasi si jelas e pe salah sada bentuk untuk membangun kiniriahen ukurta ras kerina kalak. Jadi enda me si banci ipeseh kami arah bahan perpulungen jabu-jabuta. Sebab adi sinen i bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, la ia dalam bentuk diskusi, tapi dalam bentuk aksi si banci ipeseh kita, baik i bas keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungen, gelah ula nari lit sada ras si debanna sekiu alias sikitiken ukur, tapi sada ras si debanna ermeriah ukur kita kerina. Kai maka banci kita ermeriah ukur? Erkiteken persadanta ras Tuhan. E maka nina Paulus i bas Pilipi 4 ayat 4, "Erkiteken persadanta ras Tuhan, ermeriah ukurlah kita." Sekali nari kukataken nina, ermeriah ukurlah. Kita pe bage, ermeriah ukur i bas Tuhan, ras pe kataken kami man bandu kam kerina perpulungen, selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengen ras lias atendu Tuhan, pasu-pasu kata enda, pasu-pasu kerina perpulungenndu, si tetap siap untuk mempersiapkan diri i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. Enda me pertoton ras pengarapen kami, i bas Kristus kami reh ku adep-adepenndu. Amin.